Pamiarsa, ring sajeroning pangupaya masaing sareng produk asoroh ring pasaran ring tengahing era pasar global, kualitas produk kuliner UMKM patut kalimbakang. Silih tunggilnyane nincapang kawentenan desain produknyane. Pelatihan desain produk sane kasiagayang olih Pemerintah Kota Denpasar wantah pinaka silih tunggil pangupaya mangda angga UMKM sida nglimbakang pangsa pasar saha masarang produk malarapan transformasi digital. Indike inucap matetujon mangda produk UMKM sida kapasarang inggian ring minimarket, toko wiadin marketplace online, mangda produk UMKM punika sida sayan nglimbak. Produk-produk pabrikan seperti itu ya tujuan kita, sehingga, apa namanya, paling tidak produk-produk lokal ini mereka bisa ditempatkan baik itu di minimarket, di supermarket, bahkan mungkin kalau memang perlu kita sampai bisa ekspor. Paling tidak kan biasanya kan kadang-kadang, tapi kalau sekarang dengan adanya KUR dan lain sebagainya, kita harap seperti itu. Jadi masalah permodalan bisa diatasi sama beberapa bank yang memang memiliki program seperti KUR. Nah, kalau Tokopedia kami memang pingin teman-teman di usaha mikro ini mereka bisa bertransformasi di bidang digital, sehingga bagaimana sih cara masuk ke marketplace, gimana jam-jamnya, gimana cara foto dan lain sebagainya. Itu yang kita inginkan sehingga produk mereka mungkin ada daya tarik bagi penggiat atau netizen-netizen kita. Ring pamarginnyane sane polih uratian ngenenin kemasan miwah pemasaran, mangda sida ngedautin manah krama antuk numbas produk UMKM. Gung Istri, Bali TV.